Tangkhul Baptist Church Chennai wui YouTube channel hili yangda khalei nathum saikorali salam sādalei. Church wui ministry akha sāda Chanpho Ngasunkhon da magazine, annual bilingual magazine, kum kachida phongdalei. Chanpho kajiwui kakhalatva chān kaphunga kajina. Kala Chanpho hiwui kharinva Vareli shitkasanga akha sāda ithum mi kachiva Varewui chānpao phungkhami avava ngasāserranu kajina. Hina ngasunlaga Varewui leikashi kala lukhamashan ithumwui kharing kharakli kathāda shānkhui khala kajiwui pheingarumsa. Ajawui khararchan sākida leida khalei hili, mibingna ngachānlāk kahaiya kala Vareli theilāk kahaiya shimkhur akha ngasādalei. Ithum mi saikorana yangkālāk eina leida khaleiya shimkhur kala ava avā akha ngasādalei. Khare sāda amei So K Shimray, ana United India Insurance Company wui General Manager sādalei, kala awui apreiva Achonlak K Shimray, ana United India Insurance Company wui Assistant Manager sādalei. Achon eina ameili welcome sādalei. Naniwui aman saklāk kahaiya atam khuishokmilaga mathān tutup eina aja irāngarummida khaleiwui vang ningshinaire. Naniwui maramli kateokha kahāngmilu. Okay, Sean li ningshilāk haire. I hi Ukhrulwui North li khaleiya Tusom CV wui einana. Ipreiva hi Chingjureiwui einana. I Shillong li master sāda leilaga, Achonlak hi +2 tamkhavai Shillong li admission khuikhavai kārāsai. Chieina Union Christian College li ina admission khuimihailaga, khararnao guardian sāmikhavai phā chieina maleisāthuda, ashi ashāva ashāvāna ili kasāmihaolu chieina, ina awui guardian sāmi. Da guardian sāmida lumlāk eina leishilāk eina kasāngkhali ina guardian sāmi. Laga naoda ala graduation kupkahaina shimva unghao, ila otpam samphanglaga Chennai li hipak tālaga iwui career tāhaophok kahaina. Ini hi 21st February 1992 li zingkum chikowui thili shakzānhaowa. Nana tapsangngai leila? Ana, amei Sona local guardian kasā atamli ili leishilāk eina yangkhami mang maningla, aja rāshungda ana ili sopheolāk eina, lumlāk eina nganaokhami vang i ringphālāk eina okthuidalei. Ali semkhami kasā Akhava Varivara chili ina ningshichinga, kala ini khanili Varivarana nao kathum somihaidalei, mayarnao khani kala paishova chi shanaona. Ningshinaire. Ara, naniwui lairik katamwui maramli kateokha hāngmingasakngaiya. Nani lairik kathāda tamkā, kala khi school li tammamei, or college li tamkāmamei khala kajiwui maramli kateokha kahāngmilu. I nganuilaga i Savio School Ukhrulli tammei, kala chiwui thili Imphalli Tiny Tots li tamlaga, Little Flower School li tamlaga, iwui +2 Union Christian College Barapani li sākhuilaga, iwui graduation chi Lady King College Shillong eina kupsanga. Achonlak longva khamahai sāli athumva Savio School li tamkahai, iva masāpaimada ramli, village li, class 8, 9 tangda tammei. I nganuida leilakha, nganuilāk leida leilakha, class 4 tamda leilakha, ishāvā hi okthui eina kānthuihaowa. Chieina ishāvana ishi chinaongarā tharukli saklāk eina ngalangphailaga khanganao hi i theilaga, mayangrarmada i class 5 tamda leilaga, iramwui eina Ukhrulli phei eina zimiksho khani thang zatlaga, ot shingphungkhuilaga, aphei eina shingphungkhuilaga i lei sāphoka. Thāda sāmamānlaga i class 8 pass sālaga, Ukhrulwui Higher Secondary School li class 9 and 10 chi shingtammi. Aruihon nathumna lairik katam thāda ithum shepshi tui masālākmana high school tamda leilaga. I matric pass sālaga Saint Anthony's li +2 vang kālaga, class li question akha khani ngahānlaga mina yamnushi English chi. Chieina thāda chotlāk eina thāda raishilāk eina tamkahai. Shillongli kailagala athang ina kahāng thāda financial condition masāpaimada kachungkha atam hili iva college la makāmana. Thāda miwui ngalang pheizatta, Guwahatili tālaga stationery tālolaga i chiwui leisai. Ngathor ngazin iwui vang duty makavāmana, thāda ngathorla ngazinla miwui shimli vāzanglaga thāda tuition khuimilaga i saklāk eina tamkai. Hithāda tamvānlaga Varivara lumashanmida naolāk eina iwui masters hi 1984 li kupsang samphanga. Ningshinaire. Ithum katam kashi, katamnaobing hi college kayākha khamathāli tamlala china maningla kha, college makhamathāli tamsai jilala, prestigious makasā college li tamsai jilala, ithum hotkhanā leilaga, kakhāng leilaga tamkakā hina khamataiya akhana kaji hi hāngngaiye. Nanina aruirui sāda khalei otpam hi kathāda sāmamei, kala nani kathāda samphang, khi exam thāmamei kajiwui maramli kayākha hāngmilu. Athang nana introduction li kahāng thāda, ini arui United India Insurance Company li ot sāda lei. Arui India li insurance company 32na operate sāda lei. Chiwui chili mati hi government wuina. Ini hi government wui company li ot sāda khaleina. Ithumwui atam chili competitive exam kathā hi thāda kasān mangavāmana. Aruihon ina khanuithotli pao shākha athum hi kathum tishida thālaga mashokakha ningsuithaowa da pao shāi. Chi masāngasakngaimana. Okathui hi mai kashābing vangna. Iva thāda matishida kathāna, i competitive exam hi. Thāda mati kathā chili chishatli clear masāmana, tharukli sāi. Tharukli kasā chili aja ina sāda khalei otpam hi samphang khare sāhaoda, samphang khaleoda thāda hili Chennai li yongtālaga iwui training hi tāhaophok kajina. Achonna employment exchange wui through eina kharāna. Aruihon hi Manipur hi kateo kaphāmeira, kha ithum atam hili ot khakranu kateoranu. Pheisā mazangakha Manipur li ot samphang hi mangavāthukida, iva nganuilakha eina haophoklaga Manipur ot hi mahotnaphalungra da iva Manipur ot hi mahotlākmana. Chieina central service masamphangakha masāpaimara jihaoda thāda, ina athang kahāng thāda, thāda fail sāshonlala kakhek mavālākla thāda, thāda matishida thālaga thāda okathui kharālāka thāda. Ningshilāka. Chon nawuila kahāngmilu. Athang ana Meisona hāngkahai thāda iwui, iva khikhala Manipur wui employment exchange wui through eina rāi, ila exam thāi, kha iva clerical cadre eina zanga, chiwui thili ina departmental exam thākhuilaga scale 1 promotion kālaga arui assistant manager sāda lei. Ningshinaire, ameina exam kayākha shi thāsālala, awui ningkachāng chi sākhuiphalungra da, kakhāng leilaga, hotnalui, hotnaluida samkaphangwui vang, ithumwui vang, khanuithotbingwui vangla tamkakhui, tamkhui kapai, shikhui kapai ngasālākda lei. Tangkhulnao Chennai li kapam ngachaili family wui, family eina yangsa jiakha naniwui shimkhur hina kharar ngasāda lei. Naniwui family li, kala otpamli, or church li, nanina atam mida khalei hi, kathāda shichin mamei, kathāda mi mamei khalei kaji. Mi akhawui mirinli social life, spiritual life, professional life, kala family life, katonga hi balance sāda haiki hi saklāka. Kha hi balance masākhala, Varivarana okathuili ithumli chihokharāwui purpose hi maungshungmara. Chān sāda ithum hi career mangli focus sālaga, khangatei apong chi ignore sāhaiakha, career liva tuilāk eina kālapai. Mikumo shong eina hāngsa jiakha success samphanglapai. Kha chi temporary success sāhaora. Social life jiakha, i social life maleiakha, Varivarana ili sāyur akha sāda masemla, mikumo akha sāda kasemwui purpose la maleiluimara. A spiritual life jiakha ithum mataimeikapta Chennai city li kapambing hi, thāda ichichāwui mirin okthuikhangai hi leikapai. Iva chi masāngasakngaimana. Kashap eina da ithum hi atam khuishoklaga, ithum milila vāngarumlaga, church kālaga, khangateitei church activity zanglaga, athumnala ithumli katom ngasak, ithumnala athumli katom ngasaklaga, ithum hi akha eina akha uplift sākhangarok hi. Iwui mirinli ina thāda ishi shimkhur hi kasāng khareva Shillongli pamkahāna. Shillongli kapamranu, Chennaili tākapamranu, yanglaga, church wui activity li involve sā hi kachungkha katong samphanga kaji chi ina shānkhuilāka. Family life la chi papama. Family li atam mamiakha, prei khaniwui relationship li sākazā, prei khani eina naongarāwui, avāva naongarāwui khamashit khamanola malei. Stranger thāda okthuingarokki kaji hi khi sāpaiura. Chieina ithum hi, hithāda hāngakha, as thākha atam hi kachila khuira jilapai. Kha mi akhawui mirinli discipline hi leiakha, good steward of time hi ithum tongtamhaiakha, iwui theikhuiliya sāpaisera kaji thāda i testify sāngai. Ithum mikumo hi mi akhamang maokthuimana. Chithāhaokida society li okthuihaokida ithum family lila, otpamlila, kachichāwui church lila, kachichāwui atam khaishoklaga hithāda shichin theilāk eina shichinlaga, hithāda yarui mirinli okthuida lei kaji hi theikhuilaga ringphānāya. Arui question va hi achonli ringlaga hānghaoga. Ithumwui society hi arui, arava reisang mamānhaira. Kha reidava, preinaona otpam phunglaga, phuthuilaga otpam sākahai hi chākha maleimana. Ot continue kasā hi chākha maleimana. Kachungkhava homemaker sālaga naongarāli nganaolaga okthuikahai leiya. Chieina, achon nana ot sāda khalei hili challenges kathāda leimamei kaji kyo kahāngmilu. Iwui otpam hiva financial institution sāthuihaida ngalang chālāka thangkhala ot maleimana kaji mangavāmana. Chieina especially thāda nao teoda leilaga, iwui career life eina family life hi balance sāki kaji hi saklāka. Kha hivak hivak sacrifice makasā masāpaimana. Chieina nao ishina, ishi hi Shillongli pamkā kajina, Shillongli 19 years pama chitharan chili. Iwui naongarā katonga Shillongli pharāsanga. Atam chitharan chili iwui naongarā hi teosāhaokida, ameisonna ili promotion la apply masāngasakmana. Hi ana selfish kasā maningmana, kha iniwui understanding na hi. Chieina ina sacrifice sāhaoga da ipāna sacrifice sālaga, ana promotion samphanglaga ava apam khangatei khangateilila thāda posting zatpapama. Chieina atam chitharan chili ina imang pamlaga, ngathor thakva Shillong kasik sik chili ngathor thakva thuilaga, naongarābingwui school wui ngarānsang khamilaga, yongvālaga school li drop vāsāmilaga, hanunglaga iwui office wui vang ready sākhuilaga, ngashun longpongda chotlāk eina ot chi vāsākhuilaga, hanunglaga ngashun ngazinshong ungkhaleoda naongarāwui darkar kasā chi yangsangmilaga, iwui sākhangai chi masāranglaga, athum pingai rodai paishina da ina hokhuilaga, athumwui homework kathā, lairik kathā ashik athumli tamchitheilaga kasā hi kachot hāngkhavai maleimana. Kha iva kala mahailāka, ina Varivarali ningshilāka, ishāni ameiso shāva hi iniwuili ngasopam sāhaokida, ana ili naola kachungkha khuingachon, iwui ot kachungkha ana khāngkhuimi. Kala thāda at one point of time, thāda ila mikumo sāhaokida, chotnaiakha ina marakhali ishāvava mei Imphalli pamma, anava ili physically nava mangachonmana, kha ana ili moral support michinga. Ina thāda ali ava i resign sāhaora, naongarāli yangkhavai maleimana da ina chithāda hāngakha, ana ili moral support milaga, katomlaga, government wui job samkaphang hi saklāka, chieina thāda na manage sākapai eina tangda sālu, na nashānila leilaga na kala mahainai, chieina naongarā hiva mateoshonmala thaklāk eina rarhaora, na naoda regret sāra, chieina masāilu da ana ili chithāda moral support mi kala mi akhawui income mang hiva family management li thāda limitation kachungkha leihaowa. Chieina masālu, naoda na regret sāra da ana ili chithāda katommi. Chieina aja ameiso ini khanina yākha ringphāda okthuida khalei hi ishāni kala ishāvawui contribution kachungkha zanga chi ina hāngngai. Kala ina struggle sākahai, ina sacrifice sākahai hi ara phaningvālaga kachangkhat worth sāchaowa chi chi ina shānkhui. Chieina aja iwui career lila masāzangngasak, or naongarāla lairik mathāda tamkhui, or shimkhurla chingri eina okthui khangasaka Varivara chili ini preikhanina ningshichinga. Ringphānāya, nana kayākha chotlala khanglaga, anivawuila, avavawui support khuilaga hithāda okthuirāmamanda khalei theilaga ithum shanaobingwui vangla message kahaka akha ngasāda lei, ningshinaya. Preigaharwui leishi khangarok kaji hi ithum katongana kahaowa. Kala naniwui relationship wui apongli katung kakāla leipapamda leira da shitsanga. Kala kaphaning ngatei khangarok, kala machā khangarok, thāda slight changes khaleila leira. Chili nanina kathāda cope up sā, kathāda settle sāmei, kala khanganang khangarok khuikharā atam khalei tharan, kathāda chamna khuikhala kaji hāngmilu. Kala preigaharwui relationship li khamathāya chi khikhala? Na hāngrelu. Aruishonna hāngkahai khanaowa question chi ina ngahānkāmihaoga. Preikhaniwui relationship wui alungli aspect katonga hi important sāsera makasā maleimana kha, mataimeithui kaji number one chiva, akha eina akha, ini preikhanili hānglu jiakhava, akha eina akha faithful sākhangarok hina, na mamayākhala? Mayāchao jo. Kala number two na, lansingrin hi transparency leilāk eina singngarok haiakha, khangatei point chiva thāda iwui theikhui athishurdava automatic eina thāda rāowa chi ina hāngngai. Khangatei chi amisona ngahānkāmiranu. Okay. Arui achonlākna hāngkahai chi ina supplement sāda Varivarana marriage hi institute kasāna kaji hi, ini thangkachida experience sākhui kaji hi shitsangmilu. Ini chi shitsangchaowa, Varivarana institute kasāna kaji hi. Preikhani leishingarokda Varivarana somihaiakha, ithumna arui mirin okthuida khalei hi paradise li okthuida khaleina kaji chi ini shānkhuichaowa. Aja rāshungda ini zakshilāna kharak kahai maleimana da hāngakha mina mashitsangmana shon. Kha chi fact na. Ini zakshilāna kharak maleilākranga da kahai. Kha hi ili hānglu jiakha iwui hiwui credit hi ipreivali mira i. Maram leiya, ina hāngda khalei hi. Khiwuivangla jiakha, i malung vātāakha a hiksai pamhaowa. Chieina ipreiva hi thangmei da khuira i. Khiwuivangla jiakha ara, a kasai kapamhaiakha ara i khipāli kharura. Thākha i kharak khavai da tangkahai lei chi. Chieina thāda iva chiwuivang ipreivali ningshilāka. Varivarana lumashanmida ini hi value system hi ngaraichai. Iniwui upbringing hi kha ngateiteida sāsāla, shimkhur ngateida rāsālala, thāda Varivarana lumashanmida ini hi ini value system ngaraichaihaokida, ini nao khanganaolila kachot masamphangmana. Akha apong akha eina ini nganao kajina. Chithākhamei eina, lansingwui pongla ini value system ngaraichai. Ina kaphaning chila thāda anala chi phaning papam. Ana kaphaningla ina phaning pamchaokida thāda ini difference maleimana. Marakhali mei, mikumo sāda difference teitei khalei chiya, ini toilāk eina communicate sāngaroka. Thāda ina nathum katongli testify sākahaiva, ini preikhani hi, preikhani mang maningmana, kha ini ngasotnaoli langmeida open sālāk eina ini communicate sāngaroka. Chieina, preikhaniwui alungli relationship mathāngasakra jiakha open communication hi toilāk eina sāngasakngai chi. Mamayāngai. Yachaowa. Ningshinaye. Relationship wui khamataiya chi God-centered relationship na. Kala chiwui alungli value system ngaraichā khangarok katonga Vare zangmiakha, kala Vareli center sāakha, katonga rāhaowa kaji hi theikhuida lei. Ara ishiwui chānjek hi kupsang mamanda lei, khanaowa sāda question ina ngahānkhangaiva, naniwui theikakhuili Varewui leikashi kaji hi kathāda meikhaingaikhala? Ina hāngrihaoga yo. I nganuilaga, iwui mirin hi Jishu Khristali khuisanglaga, Varivarāwui nao kasāwui kakhalat chi thuklāk eina matheisāmana i. Kha ina mirinli okthuirā mamanlaga rarkā maman kaji eina Varivarāwui leikashi hi machap yangkhangai, machap yanglaga Vareshinao ithumbingwui vangva heaven begins on earth kaji chi mayāchaowa ina. Kala Varivarāwui leikashi machap yang mamanlaga ithum Vareshinao ithumbingli spiritual blessings mang masamphangngasakla, material blessings la Varivarāna samphangngasakda mi kachungkhali ngachonkhavai opportunity la miya kaji hi ina experience sākhui. Kala Varivarāli vertical, no, yes, vertical relationship leikahai atam chitharan, mili ngasotnaolila horizontal relationship leilaga, shimkhurla chingri meihaowa, kala mibinglila chāpaimei kharāhaowa kaji hi ina hāngngai. Okay, inala akha khani tamsanghaoga. Ma, arui achonna kahāng thāda, ithum hi Varewui nao kasābing hi spiritual blessing mang maningla material blessing la samphangserra. Kachangkhat eina Varivarāwui leikashi hi okthuikhangai okthuiakha machaplaga shimkhangai shima. Ngayamkhangai ngayama. Chieina, ina thāda Varivarāli ningshiching kaji mataimeikapta, mikumo kasāda ithum hi sāyonhailala, Varivarāna ithum kayākha ngazankhala kaji thei. Davidna Psalms 103 li kahāng thāda, ithum hi khi eina semkhuikhala kaji hi Varivarāna thei. Ithum kayākha ngazankhala kaji thei. Chieina ithumwui khangazan athishurda ana ithumli treat sāi kajina. Chi masāsāni ja, aja okathuili ithum hi maokthuisāmara. Kha Varivarāwui mercy, Varivarāwui leikashi kachangkhat ithumna arui hiyākha comprehend masārarmana. Thuknaida, awui leikashi thuknaida. Kha thāda machap mamān chieina thāda shimkhangai shim, ngayamkhangai ngayama da ina athang kahāng china. Hi experience sākahai vang eina David awungana, ana sāyonkahai atam tharan chilila, o ana vāzangkhavai, vākakhavai makhalei atam tharan chilila, Varivarāli ana seihā kasā chi, Uya, Varivarā ili kakānmilu, Varivarā ili kapheomilu. Because of your unfailing love. Kaji hi, ili leishina ho Davidwui tui hi. Because of your unfailing love. Kachangkhatta, Varivarāwui makhangachei leikashi, awui makhakapata leikashi chi ithumli leimichinga ho. Chieina ina lairik akha pākhui, God is a God of second chance chi. Kachangkhatlāka, Varivarā hi thāda is a God of second chance. Awui leikashi hi matangkachangmana. Chithā chieina mirin okthui phāphāsa kaji maningmana. Kha Varivarāwui leikashi hi kachangkhat machapkahaibingna testify sāshapra, awui katang mangavākachangmana. Awui leikashi mangapatkachangmana kaji hi thāda ina testify sāngai. Ningshilāk haira. Ningshinaira. Nganākhuikahai ithum saikorawui vang tamkhui kapai, shikhui kapai ngasālākda leira da shitsanga. Khanaowa video, khanaowa tui chān ngazekli samphangluinaosa. Yangda khalei nathum saikorali ringkaphā atam sāranu. Ningshinaira.